Wel, mae Dylan yn arbenigo yn yr barddoniaeth yr oesoedd canol, a mae wedi bod yn aelod o brosiectau sydd wedi golygu ag astudio gweithiau dau feirdd mwyaf Cymru, Dafydd ap Gwilym a Gitr Glyn, a wedi golygu gweithiau sawl beirdd eraill. A mae gynno fo ddiddordeb arbennig yn y berthynas rhwng barddoniaeth, hunaniaeth, diwylliant materiol a'r amgylchedd a wedi cyhoeddi nifer o weithiau beirniadol ynglyn â'r pynciau yma. Mae o'n bennaeth yr ysgol y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd a dyna ddiolchgar iawn iddo fo am fod yn fodlon rhannu ei wybodaeth efo ni bore yma. A mae o yn mynd i drafod efo ni John Davies Mallwyd a rhyddiaeth Anglicanaidd ail ganrif ar 15. A diolch yn fawr, Dylan. Diolch yn fawr iawn i chi, Manon, a bore da i chi gyd. Diolch yn fawr i chi am ymuno. Os arhoswch chi am eiliad bach, mae rannu fy sgrin gyda chi. Chi gael gweld y cyflwyniad, felly gobeithio bod pawb yn gweld hynny yn iawn. Felly, bore da unwaith eto, diolch yn fawr am y gwahoddiad i ddod yma heddiw yma i drafod Dr John Davies Mallwyd a rhyddiaeth Anglicanaidd yr ail ganrif ar 15. Mae Dr John Davies Mallwyd yn rhywun dwi'n ei nabod ers blynyddoedd maith yn bennaf oherwydd ei waith fel copïydd llawysgrifau, fel casglwr, fel rhywun oedd yn ymddiddori'n arbennig y marddoniaeth yr oesoedd canol. A mae ei lawysgrifau fo'n hanfodol mewn gwirionedd ar gyfer gwaith beirdd y tywysogion, Dafydd ap Gwilym, heb ei waith copïo fo, mi fyddan ni wedi colli cryn dipyn o'n llenyddiaeth gynnar ni. Ond felly dwi'n mentro y tu hynny heddiw yma i drafod John Davies Mallwyd mewn cyd-destun gwahanol a newydd i fi mewn gwirionedd, sef i gyfraniad i ryddiaeth Anglicanaidd yr ail ganrif ar 15. A mae'n ffigwr mor amlweddog, John Davies Mallwyd. Mae'n syndod o bod yma, os bod un gŵr wedi gallu cyflawni yr hyn a wnaeth. Mi fyddai hefyd yn cyffwrdd ag eraill o'i godnabod a'i gylch a gyfrannodd mewn modd nid amhebyg. Felly, bydd y chreu ni wrth gwrs gyda'r gŵr yma ar ysgob William Morgan, ac wrth gwrs mae'n cychwyn drafodaeth heddiw yma yw i gyfieithiad o 1588 wrth gwrs o'r Beibl. Campwaith, gwaith chwilradol, gwaith a newidiodd hanes Cymru ac mae ysgolheigion niferus, ond mae gyfeirion arbennig falle at diweddar athro Geraint Gruffydd wedi pwysleisio pwysigrwydd y gwaith yma fel gwaith a sefydlodd safonau'r rhyddiaeth am sawl canrif, sicr ail ganrif ar 15 ac ymlaen. I fewn i'r cyfnod modern, i bethau fynd chydig bach ar chwal o bosib dechrau bedwaredd ganrif ar 15, ond dylanwad William Morgan dal yn fyw iawn heddiw yma. A'r gŵr arall wedyn, wrth gwrs, a'i dilynodd o bosib wedi cydweithio gyda William Morgan ar y Beibl yna 1588, ydy John Davies, neu Siôn ap Dafydd, Siôn ap Rhys ap Dyfed, ac ymlaen, a dyma'i lun o fan hyn i cerflun ohono fo yn Llanelwy yn fan yna. Yn tra'n ffigwr, wrth gwrs, oedd yn allweddol mewn o ran poblogeiddio'r Beibl, bod gan i weld mewn munud, gwneud y Beibl yna'n fwy hygyrch, adolygu'r Beibl a hefyd cyhoeddi i llenyddiaeth yn ei hawl ei hun. Ond mae'n ddifyr a chydig yn drist weithio i feddwl bod William Morgan ar ôl cyflawni i orchestwaith 1588 yn byr anhapus ar rhai agweddau o'r campwaith yna. Ac fe sgwennodd o nodiadau mewn copi o Feibl yn nodi nad oedd o yn gwbl fodlon ac bod yna feiau mawr wedi llithro i mewn i'r poenus waith o gymreigiad y Beibl. Roedd hynny'n digwydd, oedd yn gwybod hynny. Ond roedd o wedi gobeithio i gallu cyhoeddi fersiwn newydd, oedd yn arbennig o anfodlon a'r testament newydd, mwy o'r amryfusedd nag yn y rhan arall oll, medda fo. A meddai William Morgan ar y gwaelod, pa fodd a phaham y digwyddodd hynny tuag ei wybod trwy ddiw ar fyrder pan brintia'r y testament hwnnw yn llai ei feiau a'i fraint a'i bris. Felly roedd William Morgan yn gobeithio bydd yn cael cyfle i gyhoeddi fersiwn newydd oedd yn fwy cywir hefyd yn llai ac o fewn cyrraedd mae'n siŵr i fwy o bobl o ran cost. Oedd i copio o'i Feibl yn hardd fel ag oedden nhw, hyfryd fel oedden nhw wedi gosod mewn eglwysi, doedden nhw ddim yn gwirionedd yn hygyrch
i ddarllenwyr ar ei helwydydd ei hunan. A dyma ni ddod at John Davies, felly, a'i gyfraniad o ran y Beibl. Bosib bod wedi cyfrannu 1588, ag i'r llyfr gweddi gyffredin a gyhoeddwyd gan William Morgan ddiwedd y ganrif. Ond yn sicr wedyn, i waith mawr ran y Beibl oedd Beibl 1620. Fe adolygodd y Beibl yna, nad yw'n cael ei enwi yn y Beibl ei hun, resgodd Richard Parry'n cymryd y clod am y gwaith mewn gwirionedd, ac wedi cael ei feirniadu braidd am hynny, neu lleiaf yn nofel diweddar Gwynllan Sgithia. Ond beth bynnag, fe ymddangosodd y campwaith yma, roedd cyfoeswyr John Davies, beirdd ag eraill yn gwybod yn iawn mae fodd wedi gwneud pen trymaf o'r gwaith yn sicr. Felly hefyd gyda'r llyfr gweddi, gen i glywed mwy am y coedwyd yna yn siŵr nes ymlaen bore yma, 1621, 4 canrif yn ôl yn union. Felly fi aeth John Davies at Beibl William Morgan i ddiweddaru yn oleuni Beibl yr Authorised Version yn Lloegr wedi ymddangos yn 1611, hefyd yn defnyddio ysgolheictod i oes, hefyd wedi ffurfioli i ryw raddau, wedi cael gwared o'r rhai ffurfiau llafar yr oedd William Morgan wedi ei defnyddio. A mae gweithgaredd John Davies yn fan hyn yn enwedig 1620, dim 1621 yn rhyfeddol, fyddaeth i ramadeg campwaith arall allan yn 1621, ac wedyn y Beibl bach, felly fersiwn llawer iawn mwy hygyrch o'r Beibl Cymraeg 1630, geiriadur Cymraeg yn y ddwy iaith Lladin a Chymraeg 1632, a chyfrol arall wedyn, nhw'n ni i thrafod yn y munud, llyfr Resolution. A dyma y Beibl 1620, diddorol mae y Beibl oedd gen William Morgan, ffurf fwy diweddar mewn gwirionedd yn dangos dylanwad mwy o ddylanwad Saesneg, yn sicr dylanwad Saesneg diweddar. John Davies yn mynd yn ôl at y Beibl yn fan hyn a gyhoeddwyd yn 1620. A dyma chi gopi y Geiriadur Prifysgol Cymru, wedi rhannu ar ei ffrwd trydar nhw fan hyn o'r Beibl yma. Mae hwn hefyd yn, fel y gwelwch chi, yn gyhoeddiad sylweddol o ran i faint ac dal i fod yn bur gostus. Ond yn 1630, fe gyhoeddwyd y Beibl bach neu y Beibl bach yn Llundain fel oedd bob dim wrth gwrs yn y cyfnod yma. A'r gyfrol yma yn llawer iawn yn fwy hygyrch o ran y darllenwyr cyffredin. A'r Beibl yma mewn gwirionedd sydd yn arwain at sefydlu iaith y Beibl, wrth gwrs idiom y Beibl yn ehangach trwy'r gymdeithas. A'r Vicar Pritchard yn fan hyn, Vicar Pritchard, Llanddfri, yn canu am y Beibl yma ar modd, hynny o'r ffaith i fod ar gael i bobl. Mae'r Beibl bach yn awr yn gyson yn iaith dy fam i'w gael coron. Gwerth dy grys cyn bod heb hwnnw, mae'n well na thred y dad i'th gadw. I chys Beibl i ni weithian, ddim tu hwnt i goron arian, gwerth hen ddafad a fydd farw yn y clawdd ar noswaith arw. Felly, am bris hen ddafad farw yn y clawdd, byrgyn yn y clawdd, mae modd bellach i chi gael Beibl yn eich cartref eich hunan. A mae ysgrifenwyr rhyddiaeth y cyfnod ar ôl hyn yn amlwg yn ymateb i'r ffaith bod nhw'n gallu tybio bydd llawer iawn o darllenwyr nhw be gennyn nhw i gopio eu hunan o'r Beibl. Rwan ta, fe gyhoeddwyd y gwaith yma yn rhatach ac roedd angen ddafanteision i hynny wrth gwrs fel da ni'n gweld fan hyn yn y cyflwyniad at y darllenydd, at y darllenydd. Mae'r darllenydd yn cael ei siarsio yn y modd yma, ar gychwyn y dyfyniad yma. Ni wasanaethau unig i adael ef yn yr eglwys, felly paid ag adael y Beibl yn yr eglwys yn unig fel gŵr diethyr. Ond mae'n rhaid iddo drigo yn dy stafell di tan dy gronglwyd dy hun. Felly mae'n rhaid i'r Beibl fyw gyda chi o hyn allan. Ac sut oedd yr prosiect yma wedi cael ei ddwyn i ben? Wel, oedd yna arian mawr wedi dod o Llundain. Weithiau, da ni yng Nghymru yn trafod cyfnod y tuduriaid ac yn cwyno bod uchelwyr ag eraill arweinwyr cymdeithasol wedi mynd i Llundain. Ond allwn ni ofyn i'n hunan, wel, a fydda Beibl bach wedi ymddangos heb y cyfalaf oedd wedi ei gynnwys yn Llundain, gan urddasol ddinasyddion a marsianwyr gwladwedur yma, a dau yn arbennig, sef Sir Thomas Middleton, marchog urddol, a Rowland Heylyn, y ddau o Llundain. Ac roedden nhw wedi cyfrannu
at gostau cyhoeddi y Beibl bach. Ond mae cefndir nhw yn ddiddorol ac yn arwedig Sir Thomas Middleton, a mae'n werth oedi gyda fo am ychydig. Dyma chi Wales Online, ystod i 5 mlynedd yn ôl rwan. Hugh Middleton sy'n mynd brawd Sir Thomas. Dyna'n ddangos yn y papur newydd fan hyn, Welsh History Month. Thomas and Hugh Middleton helped to lay the foundations for the British Empire and helped to preserve the Welsh language. Roedd y ddau'n arloeswyr mewn gwirionedd yn y twf yna o ran masnach ar ymerodraeth ar ddiwedd yr 11th ganrif ar 15 ac ar ddechrau'r ail ganrif ar 15. Ac oedden nhw'n rhyfeddol o gyfoethog. Menthyg arian ag ati ac yn masnacha ac oedden nhw'n ddynion o ddylanwad sylweddol iawn. Ond mae'n ddifyr meddwl amdanyn nhw yn cymryd rhan yn y trefedigaethu na ran yr ymerodraeth. Ac mae Harald Price yn chwaraeus, bydd rhaid chi'n gyfarwydd ar dyfyniad yma, wedi sôn am William Morgan a'i Beibl, a datgan mae Beibl 1588 yw'r llyfr mwyaf trefedigaethol yn hanes Cymru. Oherwydd bod y Beibl yma, wrth gwrs, wedi ieio Cymru a Lloegr ynghyd, roedd William Morgan yn tybio mai peth da fyddai cael un iaith rhwng pawb yn y deyrnas, ond yn y pen draw bod unoliaeth crefyddol yn bwysicach nag unoliaeth ieithyddol, a tra bod Gymraeg yn bodoli a tra bod yna siaradwyr Cymraeg, uniaith roedd yn rhaid cael Beibl ar eu cyfer nhw. Ond yn sicr yn cadw'r deyrnas yn hyd felly. Dyna pam mae Harald Price yn awgrymu mae'r Beibl yw'r llyfr mwyaf trefedigaethol yn hanes Cymru. Thomas Middleton yn ymwneud â threfedigaethu tu allan i Gymru. Dyma lun ohono fo'n y canol yn fan hyn, pan oedd o'n Arglwydd Faer Llundain yn 1613, yng Castell y Wai yn y cartref ysblennydd yr oedd yn wedi ei brynu gyda'r arian o Llundain. Rwan, Thomas Middleton yn ddiweddar wedi ymddangos mewn cyd-destun arall, sef yn yr archwiliad gan grŵp gorchwil a gorffan Llywodraeth Cymru, i edrych ar unigolion yn gysylltiedig gyda'r ymerodraeth a gyda'r fasnach mewn ceithweision. A dyma gofnod ar gyfer Thomas Middleton fan hyn. Un o sylfaenwyr a chyfrandalwyr yr East India Company, 1610, felly 30 o flynyddoedd cyn cyhoeddi'r Beibl bach. Masnachu gorllewin Affrica ac ei dwyrain hefyd. Roedd y cwmni o 1621 yn ymwneud â'r fasnach geithweision. Ac Middleton ei hun y masnacha yn siwgr, hefyd yng Ngogledd America. Yn sicr, mae o'n cael ei gysylltu ag o leiaf un llong oedd wedi cludo ceithweision o Affrica. Felly mae'n ddiddorol meddwl am Thomas Middleton a roddodd yr arian, neu cyfran helaeth yr arian oedd hi'n tybio ar gyfer cyhoeddi'r Beibl bach. O ble oedd yr arian yna wedi dod? Oedd wedi dod o lot fawr o lefydd ac nid o'r ymerodraeth yn unig, ond mae'n bosib bod cyfran o'r arian wedi dod o fasnachu siwgr ag ati, ac nid amhosib hyd yn oed wedi dod o fasnachu mewn ceithweision. Pwy o wir, mae'n codi cwestiynau diddorol, mae'n werth i ni oedi a chofio mewn ffordd beth oedd cefndir rhai o'r gwir yma, oedd yn ariannu'r fenter yma oedd mor sylfaenol i'n diwylliant ni fel siaradwyr Cymraeg. Felly, nôl at John Davies, felly 1632, na'r rhyfedd John Davies cael ei ganmol am ei Gymraeg bendigedig sydd yn wir. Ac yn cofio dod ar ei draws o'r tro cyntaf, cyhoeddi llyfr yn enw Llyfr y Resolution, a meddwl pa fath o Gymraeg ydy hynny, Llyfr y Resolution. Os bosib na byddwn ni'n gallu cael enw gwell. Ond oedd y gyfrol yma, wrth gwrs, yn enwog dwi'n meddwl yn Saesneg. Ac felly cyfieithiad ydy'r gyfrol yma, Llyfr y Resolution, un o'r clasuron Cymraeg, o'r gwaith A Book of Christian Exercise Appertaining to the Resolution, gan Edmund Bunny, y Protestant, ac oedd hwnnw yn ei dro yn addasiad o waith y Iesuwr, Robert Parsons, Book of Resolution 1582. Ac yna dipyn o fynd a dod rhwng y ddau yma, dwi'n meddwl. Parsons ddim yn o'r hapus gyda gwaith Bunny fel sy'n ni'n ddisgwyl. Ond roedd y ddau fersiwn y naill ar gyfer yr Eglwys Anglicanaidd mewn ffordd, neu dilynwyr yr Eglwys honno, llall ar gyfer dilynwyr yr Eglwys Catholig. Oedd y ddau fersiwn yn boblogaidd ac yn amlwg fersiwn Bunny fan hyn,
a gyfieithwyd gan John Davies yn Gymraeg lles yw blwyfolion yn Mallwyd yn ddiddorol yn fan yna. Wrth gwrs, wedi brintio'n Llundain, dyna ddim modd a graffu yng Nghymru ar y pryd. Fe ail gyhoeddwyd y gwaith yn 1684, eto yn Llundain yn fan hyn. Difyr cymharu'r ddau gyda'i gilydd, yn chi'n bod nhw'n hynod o debyg o ran diwyg a chynnwys ar y dudalen blaen yma fan hyn. Ond da ni'n gweld yn y fersiwn 1684, fe brintiwyd y llyfr hwn ers mwy na hanner cant o flynyddoedd aeth ffant heibio, ac yn awdrychefn, nid yn unig mwyn y Gymraeg byr sydd ynddo, yn amgenach nag mewn unrhyw llyfr arall ond y Bibl, eithir hefyd er mwyn y defnydd da ar ellir i meithir ohono. Felly, erbyn 1684, roedd statws y gyfrol yma fel cyfrol yn cynnwys Cymraeg nodedig eisoes wedi sefydlu, wrth gwrs, hysbyseb i werthu'r llyfr hefyd, wrth gwrs, ar y blaen ddalen yn fan yna. Ond mi fydd yna eraill yn cytuno ar ymdeimlad yma bod rhyddiaeth John Davies Mallwyd yn sefyll uwch na neb. Hynny, doedd y farn ysgolheigaidd am y gyfrol yma ddim mor amlwg y ddechrau'r 19 ganrif neu hanner cynta'r ganrif. Mae Saunders Lewis mewn ysgrif dros hanner canrif yn ôl bellach yn trafod pam na ailgyhoeddwyd llyfr Resolution gan wasg Prifysgol Cymru. Roedd y wasg wedi cyhoeddi gweithio rhyddiaeth eraill o'r cyfnod yma, ond wedi anwybyddu llyfr Resolution. Ac mae o'n rhoi y bai ar W.J. Griffith, fan yna dipyn o densiwn wedi bod rhwng y ddau yn ar wahanol adegau, stori arall i honno. Ond oedd o'n dweud mae barn W.J. Griffith ar y gwaith hwn a benodd agwedd bwrdd y wasg, cyfrol W.J. Griffith ar lenyddiaeth Gymraeg. Am John Davies llwyddodd i roddi fater gyda'r symlrwydd eithaf drwy arfer geiriau byrion cyffredin ac osgoi pob math o addurn llenyddol, damning with faint praise yn fan yna. O Saunders Lewis, wrth gwrs, yn anghytuno ar farn hon. Ac yn dweud, i deud yn eitha hath yn fan hyn, dyfynnu'r brawddeg hon yw'r unig sylw ar yr hanes llenyddiaeth Gymraeg hyd 1950, Thomas Parry, gyfieithiad John Davies. Nid oes ond un eglurhad ar hyn, mae'n gwbl amlwg ac yn gwbl sicr na ddarllenodd W.J. Griffith erioed mor llyfr o ddieithr, a llythyr gan y cyfieithydd at ei anwyl blwyfolion ar ei gychwyn. Dyna'r dyfarniad caredig a'r unig ddyfarniad gobeithio ar sylw Griffith. Felly, go bryn fydda neb arall wedi sgwennu yn y dull yna, ond dyma Saunders Lewis yn achub cam llyfr Resolution. Y fersiwn oedd ar gael bryd hynny, ac hyd heddiw mewn ffordd, ydy'r fersiwn a gyhoeddwyd gan Hugh Humphreys Caernarfon. Digwydd bod, mae gennau gopi y brynis i o'r gyfrol yma, a dyma hon. Hen gopi Tom Parry, mae'n ymddangos yn fan yna. Mae'n nodweddiadol, neu drawiadol, nad oes unrhyw nodyn gan Tom Parry yn pensil ar y testun. Ond oedd yr hen copi hefyd cyn hynny, neiddo i John Gwynllan Jenkins, 1907, allwch chi weld mewn pensil ar y frig y sleid yna. Dwi'n cofio prynu'r gyfrol yma, mae'n siŵr rhyw gen mlynedd yn ôl a'i darllen hi, ac yna un darn di aros yn ynghof i, felly am y rheswm yna yn unig, dyma'r darn arhosodd yn y cof. Disgrifiad o'r profiad mewn gwirionedd, o'r poena sydd yn digwydd ar ddydd marwolaeth. A mae'r iaith uniongyrchol agos atoch, un o'r rhesymau dwi'n meddwl pam bod y darn yma wedi aros yn y cof. Wrth gwrs mae chydig yn gignoeth, ond wrth gwrs dyna oedd y bwriad. Felly, adran 5 yn fan hyn, sôn am y poena yma. Y cyntaf yw'r boen anesgorol y mae dynion mynychaf yn ei dioddef wrth ymadawiad yr enaid a'r corff. Y rhai a fi hyd o amser yn byw ynghyd fel dau gyfaill gariadus. Yn un ei cariad a'i difyrwch, ac am hynny yn anawdd iawn ganddynt ymadael ei gilydd. Oni bai fod yn ddir ac yn anghenraid iddynt ymadael. Y boen a gofid hwnnw ellir ei ddeall wrth hyn. Petai ni yn gyrru bywyd allan o'r rhan leiaf o'r corff, petai ond ein bys bach, fel y gwna'r meddygon, pan font yn marweiddio rhyw ddan plwyfus o'r corff i gael gan ddodori allan, pa boen ddirfawr sydd rhaid i ddyn i dioddef cyn ei marweiddio. Felly, yn dychmygu'r boen da chi'n gael pan mae yna bys bach falle yn marweiddio, yn Saesneg mortified falle, y boen yna, a meddyliwch am y boen yna trwy'r corff. Dyna
am rheswm amlwg o bosib, oedd wedi aros yn fy nghof i ar ôl darllen y gyfrol hon. Ond o'n i mlaen at unigolyn arall felly, nid John Davies oedd yr unig un, wrth gwrs yn y cyfnod yma, ond yna unigolion eraill yn cyfieithu, a dyna ydi gogoniant y cyfnod yma mewn gwirionedd y cyfieithiadau. Robert Llwyd wedyn, Vicar y Waun, cysylltiad yma'n hyn, cysylltiad amlwg gyda Sir Thomas Middleton, oedd yn byw yn Llundain at ei gilydd, neu'n ardal Llundain, wrth gwrs y Waun, Castell y Waun oedd ei gartref, a Robert Llwyd yn vicar yn y Waun. Robert Llwyd wedi cael oes hir a maith, fydda fe wedi bod yn oedolyn pan gyhoeddwyd Beibl William Morgan ac yn byw trwy rhyfel cartre. Mae'n colli'r feceriaeth ym 1650, ond efallai oherwydd henaint o fwy na dim. A fe gyhoeddodd o ddau gyfieithiad nodedig o waith Arthur Dent, Pregeth ynghylch Edi Feirwch, ac yn fwy enwog, llwybr hyffordd yn cyfarwyddo'r anghyfarwydd i'r nefoedd. A dyma chi'r testun yma fan hyn, wyneb ddalen, copïau'r Llyfrgell Genedlaethol ar gael ar-lein. Welwch chi wedi colli peth o'r ochrau fan yna. Ac yr awr hon wedi gyfieithu'n Gymraeg cymorth i'r Cymro anysgedig, fel y gallai ef gael yn ei dyfodiaeth ei hun, foddion y chyfryngau i chwanegu i wybodaeth i wasanaethu Duw. Ac yn y gyfrol mae yna anerchiad i'r darllenydd o Gymro uniaeth, sydd yn dweud y darllenydd hygar dy fwyn di yn unig, y cyrchais o eithaf Lloegr Sais Famdad yn dy iaith dy hunan, gan awyddos ond honno, yr uniawn lwybr hyffordd i'r nefoedd. Felly, i ddeisaf i ti yn dy iaith dy hunan, gan awyddos ond honno, yr uniawn lwybr hyffordd i'r nefoedd. A'r gwaith wedi gomisiynu fel petai gan John Hanmer, esgob elwy, oedd newydd farw erbyn y cyhoeddi, ond mae Robert Llwyd yn fan hyn yn cofio'r cais a gafodd 2 blynedd ynghynt gan yr esgob i'w gyfieithu yn Gymraeg mwyn cael o'r gwerin Gymru cartrefol yn enwedig o'i esgobaeth ei hun trwy ymarfer a darllen y llyfr hwn fodd cymwys i chwanegu ei gwybodaeth yn y wir ffydd. A meddai Geraint Gruffydd am y cyfieithiad yma, am yr awdur gwreiddiol, mae'n dweud Dent yn cyfeirio at ei ddefnydd o racy colloquial English and vivid characterisation, ac yn nodi bod Robert Lloyd wedi dangos ei hun yn aml i gwrdd â'r her yna, a dod â rhywbeth newydd i fewn i ryddiaeth Gymraeg. Dialog sydd yma, neu sgwrs o betai rhwng 4 cymeriad gwahanol, ac yn fan hyn mae gennym ni ddeialog rhwng y pregethwr theologus ag aswnetws yr anghyfarwyddyn. A hwnnw yn dweud, dysgwch fi yn well. A'r pregethwr yn dweud, digon rhaid oedd i chi gael eich dysgu yn well, canis yma'r cythrael drwy ei gyfrwystra wedi hudo eich enaid a bwrw niwlen dros eich llygaid, drwy beri i'ch wigoelio fod y frân yn wen, sef fod eich cyflwr chwi ger bron Duw yn dda, a gyntau mewn gwirionedd yn resynol ag yn dosturus. Lle blas ar Robert Llwyd i chi man yna. Ac i orffan am heddiw yma, gŵr arall o'n gysylltiedig â'r cylch yma, Rowland Vaughan o Gaer Gai, Llanuwchlyn, fel y gwelwch chi wedi coeddi nifer o weithiau yn fan hyn, a'r pwysicaf enwocaf ohonyn nhw, yr ymarfer o ddiwioldeb, cyfieithiad o waith Lewis Bailey, yn ymddangos eto yn y flwyddyn bwysig yna 1630. A dyma fersiwn 1630 yn fan hyn a fersiwn 1675. Ac enghraifft yn fan hyn o'r llyfr yma'n cyfathrebu gyda cynulleidfa gymysg yn ddiddorol yn fan hyn. Cwestiynu, dull yma, cwestiynu ag ateb eto. Ond yn cyfeirio at ddarllenwyr o fath gwahanol, wrth gwrs, ac erbyn 1630, roedd y posibilrwydd yna o gael darllenwyr mwy cyffredin yn dod yn fwy amlwg. Wyt ti o rieni urddol, yw'r cwestiwn yn fan yna. A mae'n rhaid i ti fwrw dy hun mewn perygl i'r ryfel dieithrol i geisio ennill anrhydedd daearol. Rhaid i ti yn fynych rhoi dy fywyd yn ddibris mewn cad beryglus. Rhaid dy fwrw di yn llyfrwas. Wyt ti wedi dy fwrw di yn llyfrwas. Felly, yn nodi fan yna'r peryglon, cylchgeni
deilio statws uchel o disgwyliadau yna chi i fynd i ryfela. Ond, wyt ti wedi dy eni o radd isel, o fy arglwydd, pa fath boen ag anhunedd bydd rhaid i ti ddwy'n gartref a goddi cartref i geisio ennill dy gynhaliaeth. Mae'r cwbl ond odyd yn bryn i borthu dy angen. A phan gaffo yn ennill ychydig yn ôl mawr, ar ôl mawr, lafur a hir boen, beth am leied o sicrwydd sydd iddo yn yr hyn a gafodd. O randi a weli drwy athrawiaeth beunyddiol bod yr hwn oedd gyfoethog ddoe yn dlawd heddiw. Felly, golwg sydyn ar yr ymarfer o ddifioldeb yn gwaith pwysig yn fan yna, a gyflwynydd yn ddiddorol iawn i Margaret, unig etifeddes Sir John Lloyd, marchog a sarjant o'r gyfraith, a Chyweli, neu wraig John Lloyd o Ryweidog. Felly, oedd John Lloyd yn marchog o Aberllefenni Sifirionydd yn diweddarach o Ceiswyn. A'r llyfr yma'n ddiddorol wedyn yn ymddangos i fod wedi ysgrifennu ar gais Margaret. Yn sôn am fan hyn, gyflawni eich dymuniad, sef cyfieithu llyfr hwn yn y dyfodiaeth arferedig i ni ym Mro Wynedd. Megis trwy hyn o beth y byddwn nhw'n dangos ewyll ysgarwch rhwymedig i dal i diolch i chwi am eich amldeioni a'ch boneddigrwydd tuag ata fi am heiddo. Ac yn y gyfrol yma, dwi'n dyfynnu fan hyn o fersiwn 1675, mae'r Rowland Vaughan yn cyfeirio nôl at Dr John Davies. Ac yn rhoi cipolwg diddorol ynglyn â sut oedd rhai o'r ysgrifenwyr yn gwellau Cymraeg. Mae o'n dweud eithir deall, mae wrth fwrw o serch a gywyddau Cymraeg y cefais i y gyfarwyddyd wan sydd gennyf, ac rwyf yn gobeithio mi arfer y geiriau sathfredig arferodd hen athrawon o'n blaen ni, ac na chyfeiliornais o athrawiaeth Dr Davies yng nghyfieithiad y Beibl, yr hwn yw'r unig plato ardderchog o'n iaith ni. Ac mae o hefyd yn edrych yn ôl at Robert Llwyd neu Robert Lloyd. Edrych a ddichon y llyfr hwn roddi meddygyniaeth i thenaid neu lyfrau eraill a gyffelyb, megis llyfr odieithol a gyfenwyr llwybr hyffordd i'r nefoedd o gyfieithiad y llen disgedig am hanwyl athro Mr Robert Lloyd, Vicar Owain, neu bregeth am y difeirwch o waith yr unrhyw Gymreigydd rhagorol. Ac o'n i ddichon hynny beri i ti wella dy fuchedd. Felly, y tri ohonyn nhw, Dr John Davies, Robert Lloyd a Rowland Vaughan, gysylltiedig â'i gilydd, a'r ffaith bod yna gynulleidfa ar eu cyfer nhw yn dangos sut oedd gymuned Gymraeg yn newid. A Beibl John Davies 1620 ac yn arbennig y Beibl bach yna yn agor drws ar gyfnod newydd. Ac na i gadael ei fan yna, gan diolch yn fawr i chi am wrando, a diolch yn fawr hefyd i Dr Siôn Aled am y cyfieithu. Diolch yn fawr. Diolch o galon, Dr Dylan, mae hynna wedi bod yn darlith wych a wedi bod yn ddechreuad gwych i ni ar ddechrau ein seminar. Felly, Wel, mae gennym ni un cwestiwn wedi dod gyntaf, felly mae cyfle chi gyd feddwl hefyd os da chi eisiau rhaid mwy o gwestiynau fewn yn y Q&A. Ond cwestiwn yma ydy, Dylan, rydych chi wedi sôn am bwysigrwydd gwaith allweddol John Davies yn diwygio a gwella Beibl 1588 William Morgan. Pen a bai John Davies wedi gwneud hyn, beth fyddai'r effaith yn eich barn chi ar ddatblygiad yr iaith a ffyniant yr eglwys? Diolch, hwnna'n gwestiwn da iawn a diddorol iawn. Wrth gwrs, yn gofyn i ni feddwl am rhyw fath o wrth hanes, yr hyn na ddigwyddodd sydd wastad yn heriol. Dwi'n meddwl, o ran yr iaith Gymraeg, yn y lle cyntaf, mi fydda'r Gymraeg yn dra gwahanol. Mae rhai o'r pethau mynnodd John Davies arnyn nhw dal gyda ni rwan. Megis, roedd o'n collfarnu'n arw iawn pethau fel gwelyff ffurf ddyfodol gweld yn lle gwel. Oedd o'n arswydo wrth weld y fath bethau oedd o'n cyfeirio weithiau at sut oedd o fewn cof, oedd o'n cofio pobl yn siarad yn llawer iawn coethach na hynny. Ac hefyd defnyddio ffurfau trydydd person unigol y ferf, ffurfiau amhenodol mewn yn lle ai, felly care yn lle carau neu dywedau yn lle dywedau.
Mae'n tyfiallwch i ddadlau bod yn fwy buddiol petai John Davies wedi gadw rhai o'r rhain i fewn, oherwydd bydden ni wedi cadw fas ffurfiau sydd yn nes at yr iaith lafar. Ond mewn gwirionedd, dwi ddim yn meddwl bod wedi newid cymaint â hynny, oedd wedi cysonu tacluso neu rhai newidiadau fel yna sydd yn arwydd o cael. Dwi ddim yn meddwl bod wedi newid llawer iawn mwy o'r iaith Cymraeg na hynny. A dwi'n meddwl na'r elfennau hynny oedd yn dyngerfennol o ran dylanwad y Beibl o fewn yr eglwys chwaith. Dwi'n meddwl mae'r gwaith mawr naeth John Davies oedd gwneud y Beibl yn fwy hygyrch. Mae'n rhaid chi gofio yn wreiddiol yn ôl y ddeddf. Y bwriad oedd gosod un copi o'r Beibl ym mhob eglwys gyda chopi Saesneg wrth law ac ati mwyn annog pobl i ddysgu Saesneg. Yna'r cynllun dysgu Saesneg lleia ymarferol, dwi'n meddwl, erioed. Ond dyna oedd y syniad, sydd yn rhywbeth dros dro oedd hyn, oedd cael copi o'r Beibl, ac oedd William Morgan i ryw raddau wedi yn lled awgrymu hynny. Lle oedd John Davies, dwi'n meddwl, wedi mynd ati i ddangos mor gyfoethog y gallai'r Beibl fod, pobl yn gwybod hynna, ond hefyd sydd y gallai'r rhyddiaeth Gymraeg tu hwnt i hynny hefyd fod yn gyfoethog. Ac i fod wedi cyflwyno llyfr resolution i'w blwyfolion yn mallwyd, doedd o sicr ddim yn blwyfol yn ei effaith, a wedyn heb orliwio'r peth, ond fe fi yna sawl llenor wedyn i gyfnod o yn ddiweddarach oedd wedi cydio wrth i ddilll o ysgrifennu, gydnabod bod yna Gymraeg urddasol ar gael ni. Hynny dwi'n meddwl sydd yn gwneud y peth pwysica wedyn o ran dyfodol yr iaith Gymraeg a defnydd o'r iaith Gymraeg yn yr eglwys. Nid yr union ffurfiau dwi'n meddwl, ond y ffaith bod John Davies ac eraill wedi gallu mynd y tu hwnt i'r Beibl a trosglwyddo'r arddull yna. Mewn ffordd oedd yn hygyrch ac yn ddealladwy a heb fod yn rhy rhodresgar ac ar gael i boblogaeth ehangach drwy fod yn rhatach hefyd yn achos y Beibl bach. Felly, pwy o wir beth sydd wedi digwydd, ond falle na dyna fyddwn ni'n dweud fel ateb y cwestiwn yna. Diolch. Mae gennym ni 2 cwestiwn o'r weddill. Sgynnon ni Andrew 5 munud i ateb y 2 yn iawn. Ond yr un cyntaf, dydy'r person ddim yn dweud ei henwa, ond diolch am ddarlith mor wych, Dylan. Gwn i nad dyma yw pwnc eich trafodaeth, ond oes modd i chi drafod ychydig ar ddylanwad JD ar y feirdd yr ail ganrif ar 15. Wel, mi oedd JD, John Davies, wedi ymgyfarwyddo ar farddoniaeth ac yn nabod y beirdd, ac oedd y beirdd, oedd yn noddwr beirdd ei hun, ac yn sicr roedden nhw ymhlith yr hael wedi nodi'n glir iawn, mae waith o oedd diwygio'r Beibl am 1620, oherwydd i frawd yng nghyfraith Richard Parry sy'n cymryd y clod braidd ac am hynny, oedd y 2 wedi priodi 2 chwaer. Ond yn sicr roedd y beirdd yn gwybod am waith John Davies. Ond i fi, mi oedd yn noddi beirdd ar gyfnod pam oedd traddodiad barddol falla'n dechrau edwyno, hyd yn oed yn ardal Meirionnydd. Mae'n ddiddorol, mae'n ambell i le yn rhai o'r cyhoeddiadau yma, fi gewch chi gerddi ar Rowland Fawn Caergai hefyd yn fardd yn ei hawl ei hun, felly mi oedd yna gyswllt rhwng y meysydd yma. Be wnaeth John Davies, dwi'n meddwl yn arbennig, oedd darllen gwaith y beirdd, casglu gwaith y beirdd yn ei oes ei hun a chyn hynny. Hynny'n bwydo fewn i weiriadur sydd dal yn ddylanwadol iawn ac yn geiriaduron eraill yn tynnu ar y geiriadur yna hyd heddiw yma. A hefyd, fel nes i sôn ar y cychwyn, oedd o wedi diogelu gweithiau sydd ar goll. O ran Dafydd ap Gwilym, dwi'n siarad yn hen blwyf Sam Daf, ac mae'n gyflwr o farddoniaeth yn cael ei galw llyfr William Matthew, oedd yn cael ei chadw yn Sam Daf, a thi ar goll, ond oedd John Davies mallwyd wedi ei chopio hi cyn iddi gael ei cholli, ac yna gasgliad o waith beirdd o tywysogion. Yna dudalennaf dim ar goll, a diolch i John Davies mallwyd, fel oedd wedi copio'r casgliad yna, ac wedi gallu diogelu hynny i ni heddiw yma. Felly, byddai'n syniad ni o beth ydy llenyddiaeth Gymraeg yn byd wahanol heb John Davies mallwyd. A'i gopiwyr, oedd o'n dyn prysur iawn, wrth gwrs, a tra oedd o'n y mallwyd, oedd o'n cyflogi eraill yn amlwg i gopio gweithio dros y fogs. Chi'n darllen nofel Gwyn ap Gwilym, sgithia, mae'n sôn am y cypiwyr yma, oedd gen i fo'n lleol ni helpu. Felly, i fi, dyna'r cyfrannau pwysicaf yn y maes yna. Diolch. Mae llyfr Gwyn ap Gwilym gynnau, a dwi'n gobeithio allan o dros y gwyliau pasg, felly.
Diolch am osgoffa fi am y llyfr. Gyda ni'n cwestiwn arall gan Ceri Davies. Llawer o ddiolch Dylan. Oes gennych wybodaeth fod gan John Davies ran weithredol ym mharatoi argraffiad y Beibl Bach 1630? Mae'n gwestiwn da, a nag oes ydy'r ateb mewn gwirionedd, hynny yw beth yn union oedd wedi digwydd yn fan yna. Mae'n anodd tybio na fydda fo wedi bod ynglyn â'r peth rhyw ffordd neu gilydd, wrth gwrs. Mae beth yn union oedd rôl pobl fel Thomas Middleton ac Roland Heilyn, yn amlwg mae'n cael ei henwi yn y Beibl Bach, oedd gen nhw rhan fwy amlwg tu hwnt i hynny hefyd yn cyhoeddi gweithiau llenyddol eraill. Dio ddim yn hollol glir, bosib y ganddyn nhw, ydy hynny ddim yn hollol glir. Felly, yr ateb syml ydy na, ond yn amlwg mae testyn John Davies sydd yn y Beibl Bach. Ac felly drwy hynny mae'r testyn yna'n mynd yn boblogaidd. Dyn ni'n dueddol o sôn heddiw yma. Ac os ywch chi ar y we, enghraifft, a chwilio am Beibl William Morgan, gan amla beth sy'n dod i fyny ar y gwefannau. Beibl ydy fersiwn John Davies a dod ar lafar, dyna dyn ni'n dweud yn di sôn am gyfeithiad 1588, ond mewn gwirionedd wrth ddeud hynny, beth dyn ni'n lygu fel arfer ydy diwygiad John Davies yn 1620. Felly, na, dwi ddim yn gwybod yn union a oedd o llaw ymarferol yn hynny. Tybio bydda fo wedi gwneud, ond allai ddim ateb y cwestiwn yn fwy manwl gynnau. Diolch. Dwi am ganiatáu un cwestiwn arall, y ddegwyr, chos mae'n cwestiwn mor ddiddorol, ond da ni eisiau gorffan erbyn rhyw chwarter mwyn cael cyfle gael brec bach cyn Adrian siarad. Ond mae'n dda i glywed y Roland Barnes, sydd yn gyn vicar yn Mallwyd, dwi'n nabod Roland yn iawn, ac oedd o jyst eisiau deud, mae'n ddiddorol i glywed am y cysylltiad efo'r teulu Middleton. Mae enw y Middletons ar yr allor yn Eglwys Mallwyd ar y Llechan Mawr, rwan dwi'n deall y cysylltiad. Felly, ia, difyr. A wedyn, cwestiwn arall gen i yn Thomas, ac yn eisiau gofyn hwn. Oes na rheswm i chi'n credu pam nad yw offeiriaid a clerigwyr mor amlwg ymhlith barddoniaeth Cymraeg ac oedden nhw yn Lloegr yn yr iaith Saesneg? Cwestiwn da, ac hynny, mae'n eraill wedi nodi bod os ydych chi'n edrych o ran gweithgaredd, clerigwyr Eglwys Loegr yn y cyfnod yma, mi fyddwch chi'n dweud y pen fel petai, oedden nhw'n llai gweithgar er enghraifft na'r Catholigion, hynny yw, ond a lawer llai o'r Catholigion, ond os ydych chi'n cymharu nhw o ran y cyfradd i gweithgaredd nhw, roedd yna wahaniaeth. Wrth gwrs, mae'n bod math o resymau posib am hynny, oherwydd roedd sefyllfa'r Catholigion allan llawer iawn mwy heriol, oedd rhaid yn nhw'n gwneud rhywbeth. Ac i ryw raddau hefyd, oedd gen nhw ddim y dyletswydda gweinyddol oedd gen rhai o'r ffeiriad o fewn cyfundrefn Eglwys Loegr. Felly, dwi ddim yn siŵr oedd rhain yn ymwneud, wrth gwrs oedd rhain yn ymwneud â barddoni ac ati hefyd, ac yn noddi beirdd mewn ffyrdd eraill. Llawer iawn, wrth gwrs, o glerigwyr o Gymru yn mynd i Loegr hefyd yn y cyfnod yma, a rhai ohonyn nhw'n weithgar yn llenyddiaeth Saesneg hefyd. Ambell un, mae gen i mae'r manylion wedi mynd rhan, os fydd rhywun arall yn gallu helpu, ond ambell dro, er enghraifft, oedd rhai o'r gweithiau oedd yn cael eu cyhoeddi yn yr 9th ganrif, yn yr ail ganrif o 15, mae'n enghreifftiau o gyd gyhoeddi fersiwn Gymraeg a fersiwn Saesneg gyda'i gilydd o bethau, sydd yn nodwedd ddiddorol. Ond mae'n gwestiwn da, dwi wedi meddwl am y cwestiwn yna, a falle mynd eraill yna sy'n gwybod mwy na fi, mae dwi'n meddwl sicr bod yna. Ond o'n i ddim oes na gymhariaeth wedi bod o ran gweithgaredd. Achos yn y cyfnod yma, mae Cymru yn cael ei penodi ysgobeithio ag ati, mae hynny yn digwydd. Yn ddiweddarach, mae hynny'n dod i ben. Diolch, Adrian fan o'n sôn am Robert Holland, ia. Yn enghraifft dda o hynny. Felly, cwestiwn da, mae gen i ofyn falle na i braidd i fi feddwl am hynny eto. Diolch. Wel, da ni am reid diolchiadau mwy ffurfiol reit ar diwedd y sesiwn ar ôl ni glywed gan Adrian. Ond am y tro, diolch y galon Dylan am eich cyfraniad. Da ni wedi cael dechreuad gwych i'n gwemenara a da ni wedi mwynhau'n fawr fel da chi'n gweld o'r wrth y cwestiynau a'r ymateb. Wel, croeso cynnes yn ôl i chi. Dwi'n falch iawn o gyflwyno Adrian rwan i chi, parchedig Dr Adrian Morgan.
Ar ôl astudio'r Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth, aeth Adrian i ddarllen diwinyddiaeth yn Peterhouse ym Mhrifysgol Caergrawnt, cyn hyfforddi fod yn effeiriad yn Ridley Hall. Erbyn hyn, mae'n ficer plwyf cas llwchwr a gorseinon yn Esgobaeth Abertawe ac Aberhonddu, a mae'n arbenigo ar y cyfnod modern cynnar, mae gwaith y plwy sy'n cael ei sylw'n benna erbyn hyn. Felly mae'n braf bod ni'n medru cael y fraint o glywed Adrian, achos dwi'n gwybod mae'n anodd perswadio fe neu pethau mwy academaidd dyddi yma. Felly dwi'n falch iawn, Adrian, bod chi wedi cytuno i draddodi sgwrs i ni heddiw. Felly, drosodd i chdi, Adrian. Diolch yn fawr i Manon ac i Dylan am y ddarlith wych flaenorol. Wel, mae'r traddodiad o fydryddu'r salmau yn Gymraeg yn un sy'n dechrau yn yr oesoedd canol. Ac fe gafwyd rai enghreifftiau o salmau mydryddol enghraifft yn gwasanaeth Meir, cyfieithiad Cymraeg o ddefwsiwn poblogaidd am ddangosodd yn y bedwaredd ganrif ar 10. Ond ar y cyfan, mae cynigion o'r fath yn bethau digon prin cyn yr unfed ganrif ar 15. Y cyntaf i ymrafel yn iawn ar dasg yn y cyfnod hwn yw Sion Tudur, y bardd o Wicwair yn Llanelwy. Cyhoeddodd hwnnw 11 salm ar fesur y cywydd ac 1 salm ar fesur rydd. Mae'r salmau wedi seilio ar sallwyr William Salisbury a gyhoeddwyd yn 1567, ac fe cyhoeddwyd rhyw dro rhwng y flwyddyn honno a'r flwyddyn 1581. Pan oedd y bardd yn ŵr ifanc, fe fu'n yeoman extraordinary of the guard yn llys y brenin Edward y Chweched. Ar yr union adeg pan oedd Thomas Sternald a chwrtwyr eraill yn mydryddu'r salmau yn Lloegr. Yr oedd yn dal yn Llundain ar ddechrau teyrnasiad y Frenhines Elizabeth pan oedd alltudion a ddychwelodd i Lundain o Genefa yn gwneud i gorau i boblogeiddio'r arfer o ganu'r salmau mewn cynulleidfaoedd eglwysig. A dyna mae'n debyg a'i ysgogodd i fydryddu salmau hun. Nawr, un arall ar oes gynnig ar fydryddu'r salmau ar y mesurau caeth yn Gymraeg oedd David Jones, vicar Llanfair Dyffryn Clwyd. Cyhoeddodd hwnnw 2 salm ar fesur y cywydd rhyw dro yn ystod ail hanner yr unfed ganrif ar 15, ac yn ei plith mae salm 6, salm 130 a salm 146. Cynigiodd Sion Philip o ardudwy fydryddiad o 2 salm ar fesur y cywydd, sef salm 1 a salm 51. Ond yr enghraifft orau o fydryddu'r salmau yn Gymraeg ar y mesurau caeth yw gwaith William Middleton, y bardd a'r anturiwr o Lansanan. Gorffennodd hwnnw i fydryddiad cyflawn o'r salmau ym mis Ionawr 1596 ar Ynys Escudo yn Panama, pan oedd e'n gapten llong ar fordaeth ola Sir Francis Drake a Sir John Hopkins. Cyhoeddwyd ran o'r gwaith yn ôl pob tebyg yn 1595, ond cyhoeddwyd y cyfan o dan y teitl Salmau'r Brenhinol Broffwyd Dafydd yn 1603, 2 blynedd ar ôl i farw. A nodwedd mwyaf troiadol y gwaith yw'r amrywiaeth helaeth o fesurau y geir ynddo, cyfanswm o 23 o fesurau i gyd. Ac mae'n debyg iddo fe geisio efelychu gwaith un o'r beirdd Saesneg, sef Sir Philip Sidney, un o athrolithoedd llenyddol y Dydeni yn Lloegr. Cyn i farw ym 1587, fe fydryddodd Sidney 23 o salmau, gan ddefnyddio mesur gwahanol i bob salm. Llawer ohonynt yn eiddo i waith ei hun, ond ambell un yn seiliedig ar fesurau cysurol, fel y rai a gan fi ym marddoniaeth Ffrainc a'r Eidal. Yn ogystal â'r cymhelliad crefyddol, mae yna gymhelliad llenyddol amlwg y tu ôl i waith Sidney, sef ymestyn terfynau barddoniaeth Saesneg a cheisio arddangos yr amrywiaeth mydryddol oedd yn bosibl yn yr iaith honno. A credir i Sidney lunio ran fwyaf o'i salmau ym mlasty Wilton yn Caersallog, cartref chwaer Mary Sidney i Arlles Penfro. Na, mae yna le i gredu bod yna naws Gymreig yn Wilton yn y cyfnod hwn,
Oedd Henry Herbert, Iarll Penfro, a brawd yng nghyfraith y bardd Philip Sidney yn hannu o linach Gymreig ac yn dal mewn cysylltiad agos â Chymru. Roedd e'n noddwr i anturiaethau diwylliannol i'r ddrama ac i lenyddiaeth yng Nghymru, a dichon fod e hyd yn oed yn siarad Cymraeg. Yr Iarll a'i briod yw'r cysylltiad rhwng Sydney a Middleton. Oedd Middleton yn gweithio fel ysgrifennydd i'r Iarll ar yr union adeg pan oedd Sydney'n llytia yn Wilton ac yn cyfansoddi i salmau. A'r tebyg yw fod gweld gwaith y bardd o Loegr wedi ysbrydoli'r Cymro i lunio mydryddiad tebyg yn y Gymraeg. Un a fyddai'n arddangos cyfoeth ac amrywiaeth gerdd Dafod, ond ogystal a roi maith i enaid i gydwladwyr. Mae'n bwysig sylweddoli wrth gwrs nad salmau a fwriadwyd ar gyfer eu canu'n gynulleidfaol, nac efallai ar gyfer eu canu o gwbl oedd y mydroddiadau hyn, ond fel ymarferiadau gorchestol mewn barddoniaeth Gymraeg. Ac ystyried fodd bynnag fel y daeth canu salmau'n rhan mor boblogaidd o wasanaethau eglwysig yn Lloegr ar ddechrau teyrnasiad y Frenhines Elizabeth ymlaen, mae braidd yn anochel efallai y datblygu'n wedd amlwg ar y gwaith yng Nghymru hefyd. O gael cyfieithiadau o'r llyfr gweddi gyffredin a'r Beibl yn Gymraeg, y cam naturiol nesaf oedd sicrhau sallwyr mydryddol. Ym 1595, mynnodd Morris Cyffin nad oedd mydryddi'r salmau i fath yn y byd ar gerdd blythedig yn addas at ddiben i canu gan gynulleidfaoedd munud-lwysi. Oedd angen fersiwn o'r salmau mewn barddoniaeth rydd. A'r cyntaf i ymrafel ar her o gynhyrchu fersiwn rydd o'r salmau yn Gymraeg oedd James Parry, uchelwr o Ewias, ran o swydd Henffordd oedd ar y pryd yn Gymraeg o ran iaith. Cyflwynodd Parry i salmau yn ôl yr hyn ddywed i fab George Parry i William Morgan yn y cyfnod pan oedd e'n esgob Llandaf. Mydryddodd i salmau ar fesur y Carol, hen fesur yr awdl gywydd yn ei ffurf di-gynghanedd, ac nid mewn Cymraeg llenyddol ei cyfansoddwyd, ond mewn iaith syml, werinol ac arni flas tafodiaeth. Nawr oherwydd yr arddull gynnes, gellid yn hawdd fod wedi dychmygu clywed salmau Parry yn cael eu canu mewn gwasanaethau eglwysig. Ond nid dyna a ddigwyddodd, ac ni chafodd y gwaith i chyhoeddi erioed. Nawr cyn dod at brys, mae'n rhaid crybwyll un mydryddiad arall o eiddo Edward Cyffin. Bu farw Cyffin yn 1603 ar ôl mydryddu dim ond hanner cant o'r salmau. Y flwyddyn honno, y bwriadodd Thomas Salisbury gyhoeddi salmau Cyffin mewn cyfrol yn dwyn y teitl Ran o salmau Dafydd Broffwyd yw canu yn ôl y dôn arfaethedig yn Eglwys Loegr. Ond cyn iddo gwblhau'r gwaith, fe fi'n rhaid iddo fo ffoi o Lunden mwyn dianc rhag y pla. Collwyd nifer fawr y destunau Cymraeg yn y cyfnod hwn, ac yn ei plith oedd salmau Cyffin. O'r hanner cant o'r salmau a fydryddwyd gan Cyffin, 2 salm ar 10 yn unig sydd wedi goroesi. A'r tebyg yw fod y gwaith erioed wedi cyrraedd y farchnad. Defnyddiodd Cyffin yr un mesur a James Rhys Parry, sef mesur y Garol, ond mae salmau'n llai llafar a tafodieithol ar ran ei naws neu rai ef. Ymgais bendant i ddewallu'r angen am salmau i'w canu gan gynulleidfaoedd yn Gymraeg oedd gwaith Cyffin. Fel yr awgryma'r teitl, y bwriad oedd cyhoeddi salmau Cyffin ynghyd â'r tonau oedd eisoes yn gyfarwydd mewn eglwysi yn Lloegr. Ar yr ail ar 20 o Fehefin yn 1610, anfonodd y cyhoeddwr gopi o salmau Cyffin at Sir John Wyn o Wydyr, a oedd yn ôl yr hyn ddywed y llythyr wedi dangos diddordeb yn yr ymdrech i gael salmau can yn Gymraeg. Mynna'r cyhoeddwr fod Edmund Pris wedi addo fersiwn cyflawn o'r salmau, na fi sôn amdanynt.
Oedd e'n brysur, mae'n debyg, yn y plwy, ac i ni sy'n offeiriad, i ni'n gwybod yn iawn am brysurdeb plwy. Oedd Prys a gafodd ei addysg ym Mlas Sgwydr yn adnabod Sir John Wyn. Felly nid yw'n amhosibl, mae rhywbeth a ddatblygodd ar ôl i Brys ddangos rhai o'i gerddi hun i'r uchelwr oedd i ddiddordeb yn y Salmau Cân. Ar y 15fed o Awst 1610, aeth Sir John Wyn i Lanelwy i drafod gyda'r esgob y posibilrwydd o gyflwyno Salmau Cân yn Gymraeg mewn gwasanaethau eglwysig yn yr esgobaeth honno. Os yw'n wir i fod yn gwybod am waith Prys, mae'n anodd credu nad mynd yno wnaeth Sir John i'w berswadio i ddod i pwysau ar ei archddiacon i orffen y gwaith ac i ateb y galw am Salmau Cân yn Gymraeg. Ym 1621 y cyhoeddwyd Salmau Cân Edmund Prys yn gyntaf. Y cyhoeddwyd sawl argraffiad ohonynt wedi hynny mewn sawl ffurf ac ar y cyd â nifer o destunau eraill. Hyd y gwyddus, hon yw'r gyfrol gyhoeddedig gyntaf yn yr iaith Gymraeg i gynnwys hen nodiant. Ond ni bu ond tri argraffiad ohonynt gyda cherddoriaeth cyn y flwyddyn 1770. Gwyddus am o leia 122 argraffiad gwahanol, cyflawn ac anghyflawn o'r gyfrol, rhwng 1621 ac 1889. Cyhoeddwyd y rhan fwyaf ohonynt ar y cyd a'r llyfr gweddi ac yn llai aml ar Beibl yn Gymraeg. Nawr noda Prys amcanion y gyfrol yn ei ragair. I obeth mawr oedd y byddai'r Salmau Cân yn gynadwy ac yn glynu'n resymol agos at yr ysgrythur. Wrth y meini prawf hyn y mae pwyso a mesur llwyddiant gwaith Prys. Dywisodd y bardd ei fesuren ofalus mwyn sicrhau bod y salmau mor ganadwy a phosib. Defnyddiodd y mesur salm ar gyfer pob un ond 5 o'i salmau. Ffurfydoedd ar fesur y garol, a'r llinell gyntaf a'r drydedd wedi ymestyn sillaf, gan roi pennill 4 llinell 8787, ac fe geir odl gyrch rhwng y llinell gyntaf a chanol yr ail, a rhwng y drydedd a chanol y bedwaredd. Mae'n debyg iawn i'r mesur cyffredin 8686 a ddefnyddiwyd yn fynych gan Thomas Sternhold yn yr Whole Book of Psalms. Ac na i rannu'r sgrin i chi gael gweld hyn. Oherwydd y tebygrwydd hwn yn y mesur, roedd modd canu salmau Prys ar y lawon o ddeisioes yn adnabyddus yn Lloegr. Cynhwysodd Prys 12 tôn yn ei gyfrol, a rhan fwyaf ohonynt eisoes mewn defnydd yn Lloegr. Ond roedd ei fesur yn debyg hefyd i fesurau'r cwndyd a'r triban yn Gymraeg. Cerddi egwyddom ei bod yn arfer cael ei canu ar hen alawon Cymraeg traddodiadol yng Nghymru'r 11th ganrif ar 15. I Brys ddewis rai tonau poblogaidd yn Saesneg i'w cynnwys yn y gyfrol felly, bydde modd canu salmau hefyd a rai o'r hen donau Cymreig cynhenid, rai oedd yn gyfarwydd i'r bobl cyffredin y mynau Prys i gweld yn defnyddio'r salmau. Bod gan Edmund Prys reswm da felly dros lynu wrth fesur y salm yn anad yr un mesur arall, ar adegau fe wirodd o ddiwrtho am resymau tra theilwng hefyd. Yn ogystal â mesur y salm, fe ddefnyddiodd Prys 2 mesur arall yn ei gyfrol. Yn ei plith, y mesur hir, 8888, a ddefnyddiwyd ganddo i fedryddi'r salm 100, y mesur byr Cymraeg 6787, ffurf estynedig ar y mesur byr Saesneg 6686, a ddefnyddiwyd ganddo i fedryddu salmau 51 a 67, a phenillion 6 llinell ar y mesur hir 888888, gyda ffatrwm odl hynod AAB ec B,
yn ei fedryddiad o Salm 113 ac 114. Ac mae'n ymddangos iddo fe ddewis I mesurau ar y degau mwyn glynu at gynsail o ddeisioes wedi gosod gan Sternald a Hopkins, fel y gwelwch chi ar y sgrin. Mae'r gyfatebiaeth amlwg y geir rhwng madryddiad Edmund Pris o Salm 113 a madryddiad William Keith o'r un salm yng ngwaith Thomas Sternald a John Hopkins yn Saesneg, yn un sy'n heiddi ychydig mwy o sylw, gan bod y ddau yn mor eithriadol debyg i'w gilydd o safbwynt hyd y llanellau a ffatrwm yr odle. Dyweithodd Pris ei fesur yn ofalus mwyn sicrhau priodas lwyddiannus ryngddo a'r dôn poblogaidd a ddefnyddiwyd eisoes gan waith Thomas Sternald a John Hopkins. Roedd y dôn a briodwyd I Salm 100 enghraifft un a fedryddiwyd yr hen ganfed o ddeiti'r flwyddyn 1696, wedi hen ennill I blwy erbyn cyhoeddi llyfr y salmau yn gyntaf. Oedd y salmau'n cael eu canu yn Lloegr 1562 ar y tonau a gyhoeddodd Pris yn ei gyfrol, ac mae tystiolaeth sy'n dangos I bod nhw hefyd yn cael eu defnyddio yng Nghymru yn yr ardaloedd lle'r arferid canu salmau yn Saesneg cyn 1621. Mwyn i'w salmau ennill serch y ffyddloniad yng Nghymru felly, byddai rhaid I Bris gynnal y briodas rhwng geiriau I salmau a rai o'r tonau mwyaf poblogaidd yr arferid canu salmau arnynt. Dyma oedd un o'r ystyriaethau pennaf wrth fynd ati I benderfynu pa fesurau yn union i'w defnyddio yn ei sallwyr. Cwta flwyddyn cyn I waith Edmund Pris ymddangos o'r wasg, nododd y bardd Henry Dodd yn ei ragymadrodd i'w gyfrol All the Psalms of David, now faithfully reduced into an easy meter, fitting the common tunes ym 1620. Ei bod yn arferol I rai salmau Saesneg gael eu chanwybyddu'n llwyr os nad oedd y mesurau a'r tonau yn rai cyffredin neu'n hawdd i'w canu. Yn wahanol i'w ragflaenwyr, fe fedryddodd salmau yn Gymraeg, oedd Pris yn offeiriad, yn ŵr a'i fus ar y pyls, oherwydd fe wyddai rhywfaint am ba donau oedd yn boblogaidd ar y pryd, a pha mesurau oedd angen I defnyddio mwyn sicrhau priodas berffaith rhwng y geiriau a'r dôn. Hefyd, fel offeiriad, byddai Pris mewn sefyllfa gwell I ddeall anghenion cynulleidfaoedd yng Nghymru, ac fe allai fod wedi hyd yn oed arbrofi gydag ambell salm mewn gwasanaethau cyn cyhoeddi I waith, mwyn gweld a oedd yn gweddi'n briodol ac yn addas ar gyfer cynulleidfa. O ganlyniad, fe gyflawnodd Pris y nod o greu salmau oedd yn ganadwy. Fe drown ni nawr at ei ail nod, sef glynu at yr ysgrythyr. Dymunai fod yn ffyddlon i'r testun gwreiddiol sef y Beibl, yn fwy nag y dymunai gadw at reolau'r gynghanedd, ac fe ddefnyddiodd fesurau rydd, fel na chafodd I awen I gyfyngu mewn unrhyw ffordd ac eithrio mewn gwirionedd gan yr hyn sy'n ymddangos yn yr ysgrythyr. Ond pa destunau tybed defnyddiodd Pris wrth lunio I salmau can? Mae troi at y salmau Hebraeg gwreiddiol ante at cyfieithiadau Cymraeg am wnaeth y bardd. Wel, mae'n sicr fod Pris yn gwybod yr Hebraeg pan fu'n fyfyriwr yng Nghaergrawnt, oherwydd fe addysgwyd gan y Ffrancwr Anthony Chevalier, un o Hebreigwyr gorau gyfnod. Clodforwyd Pris fwy nag unwaith fel Hebreigydd yn rinwedd I salmau can. Ynghylch perthynas gwaith Pris a chyfieithiad William Morgan o'r Beibl, dadleuodd Richard Morris yn y traethodydd fod yn eglur I bawb a'i cymharo nid cyfaddasiad ar fesur cerdd o'r salmau yn ôl y cyfieithiad hwnnw oedd gwaith Pris. Nododd Charles Aston hefyd
nad arall eiriad o gyfieithiad William Morgan o'r Salmau Can yw gwaith yr archddiacon, a'i bod yn gyfieithiadau hollol annibynnol. Yr oedd R.T. Roberts hefyd o'r farn, nad oedd Edmund Pris wedi seilio i gyfieithiad ar waith William Morgan o'r Salmau. Dadleuodd fod cynnwys y Salmau gan William Morgan a Pris yn amrywio cryn lawer ar ei gilydd, ac fel canlyniad, fe gredai nad oedd yn ddichonadwy ei fod wedi ymgynghori lawer os o gwbl ar cyfieithiad hwnnw. Ym 1967, fe ddadleuodd y Dr. J.D. Vernon Lewis, hybreigydd galluog ei hun, ei fod yn gwbl bendant i bris gyfieithu Salmau yn hollol annibynnol ar forgan. Nododd ymhellach ei fod o'r farn fod gan bris gymaint o afael ar yr Hebraeg, ei fod wedi medru cywiro rai o lithriadau testynol a geir yng ngwaith Morgan hyd yn oed. Wel, fe eithim ati i graffu yn ofalus ar yr holl Salmau Can ac i'w cymharu nhw'n fanwl a chyfieithiadau William Morgan a William Salisbury, a gyda rai o'r fersiynau Cymraeg blaenorol. Ac yn wahanol i farn ysgolheigion blaenorol, can fi mi fod olion Morgan yn gwbl bendant ar yr rhan fwyaf o'r Salmau Can. Mae'n anodd yn wir deall sut y gallasai'r un ysgolhaig fod wedi mentro dod i'r cysylltiad na fi unrhyw gysylltiad rhwng Pris a Morgan, gan fod dyled y naill i'r llall yn un môr aruthrol. O bryd i'w gilydd, yn wir, fe ffurfia Pris rai o'i linellau drwy gymryd geiriau ac ymadroddion Morgan yn ei crynswth fel hyn. Ei diod offrwm o waed, nid offryma fi un amser medd Pris. Ei diod offrwm o waed, ni offryma fi medd Morgan. Ffurfiad newydd gan William Salisbury yw'r gair diod offrwm, sy'n digwydd yn llyfr gweddi gyffredin am y tro cyntaf ym 1567. Ond gan Morgan yn unig y ceir yn y cymal hwn, felly mae'n amlwg bod Pris wedi dilyn Morgan. Enghraifft arall o blith nifer yw'r enghraifft y ganlyn. Dywedais wrth fy llwyddiant hir, ni'm syflir yn dragywydd medd Pris. A mi ddywedais yn fy llwyddiant ni'm syflir yn dragywydd medd Morgan. Ar y cyfan, fe welir mewn ymadroddion byr y digwydd y math hwn o gyfateb rhwng Morgan a Pris. Ond o gofio bod ffurfio cyfatebiadau o'r fath yn gofyn am gyfatebiaeth hollol rhwng y ceniadroddiaeth Morgan ac y ceniad mudur Pris, mae enghreifftiau fel hyn yn parhau i fod yn arwyddocaol iawn. O bryd o gilydd, mae Pris yn gorfod gwiro neu addasu cyfieithiad Morgan mwyn ei wai i'w fesur. Yn gyffredinol hynny, mae'n bodloni ar wneud hyn. Mae'n bodloni ar wneud rai newidiadau bach yn unig i gyfieithiad Morgan, rhag ofn iddo grwydro'n rhy bell oddi wrth y Beibl. Yn yr enghraifft y ganlyn, enghraifft, fe gymer Pris eiriau Morgan yn ei crynswth mwyn ffurfio llinell fydryddol, ond fe ychwanega rhag enw cyntaf unigol I mwyn ennill sill fel hyn. Llefais I arno am genau Pris. Llefais arno am genau Morgan. Enghraifft trawiadol arall yw'r un a ganlyn, sy'n rhan o fydryddiad Pris o'r 8fed Salm a 30. Y tro hwn, fe ychwanega'r cysyllta'r A mwyn creu llinell fydryddol 7 sill fel hyn. Ac eith glidais gaethiwed medd Pris. Ceith glidais gaethiwed medd Morgan. Ffurf newydd gan William Morgan ei hun yw'r ferf ceith glidaf, a'i ystyr yw dwyn ymaith I gaethiwed.
Gan Morgan yn unig y ceir yn y cymal hwn, ac felly mae'r ffaith bod pris yn ei ddefnyddio yn dystiolaeth bendant unwaith eto, mae dilyn Morgan yn wnaeth pris wrth fodryddu'r adnod hon. Un o'i hoff dechnegau yw cyfnewid gair neu ymadrodd gan Morgan am air neu ymadrodd cyfystyron sy'n ateb gofyn ei fesur yn well fel hyn. Canes da ar achubais ei flai nef a doniau nef yn gyntaf, medd pris. Canes achubais ei flai nef a bendithion deioni, medd Morgan. Yn yr achos hwn, fe ddyluna pris gyfieithiad Morgan yn union, ond fe drir ymadrodd bendithion deioni yn ddoniau nef ar y naill llaw i gynnal yr odl ac ar y llall i lehau nifer y sillafau. Gair deisyll yw doniau, ond gair trysyll yw bendithion. Ceir enghraifft o'r un dechneg yn yr adnod a ganlyn. Dyw a ddistrywio dithau byth gan pris. Dyw a distrywio dithau yn dragywydd. Dyw hynny ddim yn ymddangos ar y sgrin, ond flin gen i. Fe gymer pris yr ymadrodd sy'n ffurfio ei linell yn syth o waith William Morgan, ond mwyn creu llinell fydryddol wythsyll, yn unol â gofynion i fesur, mae'n rhaid iddo newid yr ymadrodd adferfol yn dragywydd sy'n 4 sill. Defnyddio air unsyll sy'n cyfleu'r un syniad yn union, sef byth. Ac o bryd i'w gilydd, mae cyfieithiadau Salisbury a Morgan yn bir wahanol i'w gilydd, am fod yn Hebraeg gwreiddiol yn anelwig neu'n cynnig mwy nag un ystyr. Pan mae hyn yn digwydd, fe welir mae dilyn Morgan unwaith eto a wna pris. Psalm 7. Felly mae Duw byth ar yr iawn, a Duw yw'r cyfiawn farnydd. Duw a barn y cyfiawn a geir gan Salisbury, a Duw sy'n farnydd cyfiawn gan Morgan. Am fod yr Hebraeg gwreiddiol yn aneglur, fe gafodd esbonwyr a chyfieithwyr Beibledd cyfnod pris drafferth i benderfynu pa gyfieithiad yn union oedd yn gywir. Awgryma Beibl yr esgobion yr enghraifft bod Duw yn farnwr cyfiawn fel hyn. The Lord is a righteous judge. Awgryma nifer o gyfieithiadau Saesneg eraill y cyfnod, fodd bynnag, mae barnu'r cyfiawn arna Duw fel hyn. God judgeth the righteous, a geir yn Beibl Genefa, a God judgeth the righteous hefyd, a geir yn Beibl y Brenin Iago. Mae pris fel petai'n anwybyddu yr anhawster tystunol hwn, oherwydd mae'n fe ddefnyddio barnwr cyfiawn yn union fel y ceir yng nghyfieithiad Morgan. Y cyfan yna i'r ymadrodd mewn gwirionedd yw gosod yr ansoddau'r cyn yr enw, cyfiawn farnydd, mwyn ffurfio'r odl derfynol rhwng yr ail linell a'r bedwaredd. Mae'n arwyddocaol iawn hefyd yn yr achos hwn fod pris yn cynnwys y cymal wrth yr aniwiol, cymal nad yw'n ymddangos yn yr Hebraeg gwreiddiol. Fe geir mewn bachau petrial yng nghyfieithiad Morgan, mwyn dynodi'r ffaith mae ychwanegiad o eiddo Morgan ei hun a Duw. Sylwer nad yw'n ymddangos o gwbl yng nghyfieithiad Salisbury. Mae'n ychwanegu yn ôl pob tebyg i danlinellu'r ffaith mae wrth yr aniwiol y mae Duw yn ddig. Nawr, nid yw amser yn caniatáu i mi amlhau enghreifftiau, ond yn groes i farn arbenigwyr blaenorol, mentrodd ddadle bod dyled Edmund Pris i gyfieithiad William Morgan yn un sylweddol. Yn amlach na pheidio yn wir, yr unig beth am wna Pris i gynhyrchu adnod fydryddol yw cymryd cyfieithiad Morgan ohoni a chyfnewid ambell air neu ymadrodd am eiriau cyfystyrol eraill sy'n ateb gofynion ei fesur o ran hyd y llynellau
a chyfatebiaeth yr odle. Weithiau, fe ychwanega ambell i air neu gymal hefyd mwyn hwyluso'r dasg o wai cyfeithiad Morgan i'w fesur. Golyga'r dechneg hon fod salmau can pris yn rhoi ffyddlon i'r salmau fel y ceir nhw ym Meibl William Morgan ym 1588. Ac ystyried hyn felly, fe ellid fynd mor bell a dadle mae i Morgan ac nid pris yma'r clod yn anad neb arall am wychter y salmau can. Gan fod cyfieithiad Morgan o'r ysgrythurau yn un môr farddonol bersain, a chan ei fod yn darllen môr delonegol brydferth, doedd ddim angen i bris lyfyrio o'r newydd i drosi'r doedd ddim angen i bris lyfyrio o'r newydd i gynhyrchu gorchestrwaith prydyddol newydd wedi'i gyfieithu o'r Hebraeg ar gyfer y salmau can. Y cyfal yna yn ei ragymadrodd fodd bynnag, yw dweud i fod yn bwriadu creu fersiwn o'r salmau can oedd yn adlewyrchiad da o gynnwys y Beibl ac yn un y gellid i canu gan gynulleidfaoedd eglwysig. A'r ffyddlondeb hwn i'r ysgrythyr yw'r unig beth sy'n gwneud salmau pris yn gampwaith, oherwydd fe olyga bod pris wedi llwyddo i gyflawni'r nod o sododd iddo'i hun ar ddechrau'r gwaith. Nid gorchestrwaith barddonol yw'r ryfeddu ato oedd y salmau can i fod. Petai Edmund Priest wedi dymuno ar ddangos i ddoniau fel bardd, bydde wedi dilyn yr un trywydd â William Middleton, gan fydryddu'r salmau ar amryw o'r mesurau caeth, ac mae lle i gredu y gallai hyd yn oed wedi ragori arno. Wedi'r cyfan, fe glodforwyd pris fwy nag unwaith fel un o feirdd gorau gyfnod, oherwydd i ddawn anghymharol i drin y gerdd Dafod. I'r gwrthwyneb, fe ddadleia Edmund Priest iddo fodloni mydroddi'r salmau ar fesur syml gwael, un y mae'n tybio teimlo'r angen i gyfiawnhau yn ei ragymadrodd, gan na fyddai'r grefft yn llesteirio ar ystyr y gair. Hynny yw, nid creu argraff ar ei ddarllenwyr a'i ddoniau hun fel bardd y mynau pris sy'n neud, ond i ryfeddu a gwirioneddau'r Efengil trwy gyfrwng y Gymraeg. I uchelgais oedd cynhyrchu testun a fyddai'n cael effaith arhosol ar fywyd ysbrydol pobl Cymru oedd i nod, ac yn hyn o beth fe lwyddodd ac fe lwyddodd yn wir. Diolch. Gwych, diolch yn fawr, Adrian. Mae gen i chydig bach o amser rwan i ofyn cwestiynau, felly mae gen i un cwestiwn yn barod, felly os rhywun arall eisiau taro'r cwestiwn yn y Q&A, fyswn i ddiolchgar. Ond os ydym ni'n meddwl am Eglwysi Cymru a bod yr eglwysi sydd yn tyfu ydy'r rhai sydd yn mwy modern yn ei cyddoriaeth, a felly. Wrth feddwl am datblygu traddodiad mewn pris i'r dyfodol, oes angen i Eglwysi Cymru frenaru tir newydd mwyn cyrraedd pobl tu hwnt i'r folia. Ac dyn cwestiwn sydd yn deillio hyn, a di cyfraniad Edmund Priest yn ei gyfnod mor wahanol i lwyddiant Hillsong yn ein hoes ni? Cwestiwn difyr iawn, diolch yn fawr iawn. Wel, yn y lle cyntaf, wrth gwrs, mae'r ffenomena o fydroddi'r salmau yn pethau ni i gyd-destun eang iawn. A'r hyn welwn ni yw bod canu salmau ar draws cyfandir Ewrop yn y cyfnod yn boblogaidd tu hwnt nid yn unig am Brotestaniaid, ond gan Gatholigion hefyd oedd yr alltid Catholig Griffith Robert o Felan enghraifft wrth i mydroddi'r salmau yn yr un cyfnod. Ond Protestaniaid yn fwy na neb arall oedd yr rhai fi wrthi'n mydroddi'r salmau. Ac mae'n amlwg bod nhw'n dyheu yn ddefnyddio'r holl ddoniau oedd gyda nhw yn y cyfnod i gynhyrchu corff o emynyddiaeth modern oedd yn addas ar gyfer i canu, nid yn unig gan yr offeiriad a'r corau, ond gan gynulleidfaoedd eglwysig hefyd. Ac mae'n
Mae'n amlwg bod pris wrth gwrs yn ddyn a'i fus ar y puls, oedd e'n gwybod beth oedd yn gweithio. Nid yn unig mewn cyd-destun eglwysig, ond fel o'n i'n dweud, beth oedd yn agos at yr hyn oedd yn digwydd ar lawr gwlad Cymru yn y cyfnod hefyd. Oedd y ffaith bod e wedi dewis i fesur yn ofalus yn golygu bod y gweithiau mae'n gallu cael ei plethu i donau poblogaidd fydde pobl yn canu ar yr aelwyd ac yn y blaen yn y cyfnod yma. Ac un o'r bethau mwyaf trist y cyfnod yma yw falle yn Gymraeg yn fwy nag yn Saesneg efallai, yw bod yn traddodiad ni o ddoli wedi fel petai wedi rewi ac aros yn ei unfan, dyw e ddim wedi parhau i ddatblygu. Ac felly mae'n debyg bod yna agenda'r anferth rhwng yr hyn sy'n digwydd yn yr eglwys ar y Sul a traddodiad llawr gwlad pobl ifanc yng Nghymru heddi, ynddo fe. A wy'n credu bod yna dipyn o ffordd i fynd i gau'r gagendor yna. Un o'r pethau sy'n gwneud i gerddoriaeth pobl fel Matt Redman a Hillsong fod yn boblogaidd yw'r ffaith bod e'n llawer mwy agos at yr hyn maen nhw wedi arfer, enghraifft, clywed ar Top of the Pops, yn dyw e. Ac mae'n dod â gwirioneddau'r Efengil yn llawer agosach at profiad cyffredin y Cymro neu'r Gymraes ifanc ar lawr gwlad Cymru heddi. Ac mae'n drenu i mi bod llawer o'n eglwysi o ran eglwysi Cymraeg i iaith yn gorfod pegynu hunain o ran yr hyn maen nhw'n gwneud ar y Sul. Maen nhw'n eglwysi cyfoes neu'n eglwysi traddodiadol. Un o'r deheuadau mawr sydd gen i yw gweld yn eglwysi neu'n eglwysi lle gall amrywiaeth y traddodiad Cristnogol ffynnu a dod o hyd i le yn yr 11th ganrif ar 20. Iawn, mae Top of the Pops di gorffen erbyn hyn, sti? Odi, wel, o'n i'n gallu meddwl am bethau gwell. Fi'n bell o fod yn wyddyd fy hunan. Un cwestiwn ar ôl, a gynnau rhaid fi ofyn i chdi fod yn fer, a mae hwn yn cwestiwn dadleol gan Griffith Aled Williams. Dim ond 2 o salmau can Edmund Pris ac yn hwyswyd yn Caneuon Ffydd, ond dros 40 o emynau elfed. Oes gennych unrhyw sylw ynghylch hyn? Wel, mae hynny'n wir a mae'n drenu, wrth gwrs. Y tebyg yw, mae'r rhai sydd wedi goroesi yw'r rhai sydd yn hawdd i canu erbyn hyn. Wrth i gerddoriaeth ddod yn fwy reolaidd o ran aceniad ac yn y blaen, y tebyg yw bod gosod geiriau pris i gerddoriaeth, chi'n bod lle mae'r rhythm a'r odl yn gyson, mae wedi dod yn fwy anodd i canu nhw. Mae yn drenu yma bod nhw wedi cael ei anghofio, a dwi'n credu bod angen i atgyfodi nhw, felly cyhoeddi nhw mewn cyfrol i ddathlu campwaith pris, a lenni falle'n gyfle i wneud. Chdi job i'ch gwneud yn dy amser sbar yn dweud, Jen. Reit, wel, diolch o galon, Adrian, am sgwrs hynod ddifyr eto, a dwi am ofyn wan i Ainsley dweud gair neu ddau yn fer i ddiolch, ond hefyd mae eisiau diolch i Ainsley, achos mae Ainsley a Athro Wyn, mae'n mynd i sôn am Athro Wyn wan, mae'r ddau nhw wedi bod yn hollol greiriol i sefydlu yr gweminar yma. Felly, diolch Ainsley a dros y chdi rwan. Wel, diolch yn fawr Manon. Wel, dwi'n credu bod angen dim clod yna fi, achos ni wedi elwa cymaint o gyfraniad cymaint o bobl. A ni wedi cael gwledd heddi, yndyn ni. A dwi mor ddiolchgar am yr hyn ni wedi profi dros yr awr a hanner diwetha, a dwi'n siŵr bod fi'n adleisio teimladau pawb sydd wedi ymuno heddi. Dylan ac Adrian, i chi wedi rhoi cyflwyniadau ysgolheigaidd sylweddol iawn i ni, sydd wedi cyfoethogi'n dealltwriaeth ni, pob un ohono ni, o'r cyfnod hwn, a chyfraniad gwych y prif gymeriadau. Mae'n amlwg bod yr adeg allweddol bwysig hon yn aros yn y cof o ran datblygiad yr iaith, ond hefyd o ran ymlyniad y Cymru a'r Duw yn yr ysgrythur, a'r profiad o gael clywed, datgan a chanu'r gair. Dych chi'ch dau wedi gosod sylfan ragorol ar gyfer y sesiynau fydd yn dilyn yn y gyfres hon yn ystod yr wythnosau nesaf.
ac ni'n ddiolchgar iawn i chi'ch dau am hyn. Diolch o galon felly i chi am fod gyda ni bore yma. Dwi am ddiolch hefyd i Manon am gadeirio, am sicrhau bod ni'n deall y drefn dechnegol, wedi bod yn holi cwestiynau ac yn cael cyfle i archwilio'r maes yn ddyfnach trwy wneud hynny. Diolch o galon Manon. A mae Manon wedi bod yn rhan allweddol bwysig o'r broses drefnu dros y misoedd diwetha. Ond nid hi yn unig, ac felly hefyd hoffwn ddiolch i Angharad a Rachel, sydd wedi gwneud gwaith trefnu allweddol bwysig dros y wythnosau diwetha, ac heddi hefyd yn y cefndir wrth sicrhau bod yr ochr dechnegol wedi bod yn ddi-fai. Diolch o galon felly i chi yn ogystal. Mae rai sydd wedi bod yn dilyn y webinar drwy'r Saesneg wedi elwan fawr o waith cyfieithu ar y pryd gan Dr Siôn Aled Owen, ac felly diolch o galon iddo fe am ganiatáu ni agor y webinar i gynulleidfa ehangach trwy'r gwaith cyfieithu pwysig hwn. Eisoes mae Manon wedi sôn wrthon ni am gyfraniad pwysig yr athro Wyn James. Yn aml mae'r Cymru'n cwyno am ddiffyg Cymreicdod yr eglwys yng Nghymru, ac yn aml mae'r cwynion hynny yn rhoi dilys iawn. Ond rhyw 2 flynedd yn ôl atgoffodd Wyndy bod angen i ni fel eglwyswyr gofio bod gyda ni driftadaeth gyfoethog iawn yn ei hanes, a bod angen tynnu sylw at hynny a dathlu'r cyfraniadau gwych hynny. Felly gloi'r diolchiadau hyn. Dyma ddiolch iddo fe am ein hysbrydoli ystyried cynnal cyfres fel hon, a mwy na hynny'n ymarferol, gwahodd trwy gysylltiadau eang llu o bobl ddisglair fel Dylan ac Adrian i gyfrannu. Diolch o galon i chi Wyn. Ac mae sôn am gyfraniad allweddol Wyn yn rhoi cyfle da i fi drosglwyddo nôl at Manon nawr, mwyn iddi hi ein hatgoffa ni gyd am ein gwebinar nesaf diwedd mis nesaf. Diolch yn fawr. Diolch Ainsley. Dyna am nes i'n anghofio deud peoni reit ar y dechrau. So yn enw fi di Manon Cridwen James a dwi'n ddeion hyfforddiant yn athrofa Padarn Sant. Dwi'n gaddo chi, dydw i ddim yn perthyn i Wyn a dwi ddim yn perthyn i Christine, ond mae gennym ni 2 siaradwr wraig gwych tro nesaf. Dydd Sadwrn 24 o Ebrill am 10 tan hanner awr wedi 11. Yr athro Wyn James yn trafod Carol a Chwndyd, ac yr athro Christine James yn trafod y Vicar Pritchard ac Canwyll y Cymru. Felly, da ni'n edrych ymlaen yn fawr i glwad gynddyn nhw, ac yn gobeithio'n fawr yn awn i cael eich cwmni chi hefyd. Mae wedi bod mor wych i ni gael eich cefnogaeth chi gyd. Mae yna gymaint o bobl wedi troi fyny y bore yma, a da ni yn ofnadwy o falch ac yn ddiolchgar iawn i chi am wneud hynny. Ond dwi jyst eisiau gorffen drwy ddeud diolch yn galon i Adrian a Dylan am sgyrsiau hynod o wych. Mae pawb wedi mwynhau. Dyna wedi bod yn clywed ar y trydar a hefyd ar y chat. Gymaint mae pobl wedi mwynhau y sesiwn yma. Felly diolch yn fawr i chi'ch dau, a da ni'n edrych ymlaen i'ch gweld chi gyd y tro nesaf. Diolch yn fawr.